karong bar biang long pini lar majan ke lo iritum kar biang long pen kiche thanglong lun kan puru share production labang so production pen non hejong ki release pon lun kan jan mahon kilir pason chom labang sulun kan jan alang tum release pon ni gelo lapen ni thoma mo bensta me alang tum 100k plus view alang tum long pon lo labang sulun kan jan long pindeng sumpot kiching thang lapen ke kan ke thandun rajik pamedun lapen cameraman lapen direction apu thakle tun labang sulang majan pen laing lo nang tutangte a video le start glo nang labang sulung kazan long a video concept ke la hen lo jirkle bang ke thom lapen inun anin sopi apu taksi labang sulung kazan long video concept ai ke chekrong don abang fomen ke prince strong hang lapen ang jirpi bahini ke rup jili le thepi lapen malen susupi lapen kironing tipi alang tumsi labang sulung kazan lo ke chepajan ikatum lo labang sulung kazan fan video concept lapen direction dun abang fomen ke josson be labang sulung kazan fan mohok nem dun mate cameraman abang fomen ke pasista hanse labang sulung kazan long ke kan kethan dun abang piemen ke sami dengmi rong pi alang sami ke che thangklong ui kimben ke kan thek nai abang phiglo labang sulung kazan long arji kimi dun abang phu tum amen klai ken lo jingbai rong pi lapen serdimi ing tipi labang sulung kazan long alang tum ke chengben ki jon ansa me iritum karbi pindeng sumpos si alang tum ching thangsi alang tum labang sulung kazan paklang iglo labang sulung kazan lang mi pek la sinang tum sistame share person youtube channel nang tum lang dam ikta na tum la son ka ke iritum kar biang long pan kise thangklong ka video mati actor actress dulang everite na tum hesek channel usulan sarka bingnon pini alam majang lansi kang ton lo kur ang thu